Ko Pōneke anō tētahi wāhi i raru i te rū, kua kōhukihuki, kua tauwhatinga, kua tūkinotia anōtia ētahi o te upoko o te ika. Mō te roanga atu o ngā kōrero kia whakawhiti atu tātau ki a Eruera Rerekura kei Te Whanganui-a-Tara, Eru. Rapaera, kua waangu katoa te pokapū o Te Whanganui-a-Tara i te rā nei. Kua aro atu ngā iwi o kōnei ki ngā kōrero e mea ana kia kawe ariki te mahi, ki te kura rānei. E oa, e rerekē rawa atu te wairua o te tāone i tēnei wā tonu ki tō te wairua ohorere i rangona i muri tata iho i te rūnga mai o te whenua. Koinei ngā mahi kino a Rūaumoko i pā ki Te Whanganui-ā-Tara i te waenganui pō. Mō ēnei tangata, koinei hoki te tino rū whenua i pā ki a rāua. I a au e noho ana i roto o Pōneke nei mō kō noa atu i te 50 tau, e rongo anō i ngā rū i konei nē, nā engari koia tēnei ko te rū kaha kua rongo au. Mene ka haruru mai te whare, ka matiki katoa tātou, ka oma tātou ki raro i ngā tatau. Kāre anō au kia kite te, te rū pēnei, mai taku wā, roanga atu e noho ana ki Pōneke nei, 34 au e noho ana ki konei. Nā te pānuitanga o te tai āniwhaniwha i hora atu ētahi ki runga o Pukeatua. Nui rātou i Wainuiomata i neke ake ki te puke. Heoi o Wainuiomata i reira rātou e noho mai ana. Nā, ko taku mokopuna kei konei e noho ana, ko ia katoa i tae atu ngā pirihimana ki a ia, kia neke ia, nā, haere pērā atu ki Naenae. Kua huakina mai ngā tatau o te marae o Taputeranga hei wāhi whakaruruhau mō ngā morihu a Rūaumoko. We've put the call out for all those who who live in flat or coastal areas to come if if they've been evacuated from their homes or if they just want to feel safe and be on higher ground, they're more than welcome to to come stay here. Kia mōhio mai koutou e noho kāinga kore ana i tēnei pō, koutou e āwangawanga noa iho mehemea ka noho ki tō kotahi, haramai ki te marae o Taputeranga, ā, me ō rātou manaakitanga, he kai konei, ā, he ahi whakamahana i a koe, he moenga anō hoki, ā, kei, kai tūwhera ngā tatau i te ringa āwhina, ā, ki te hunga e rapu ana. Rapaera, e ai ki te tari o GeoNet, e 100 kē ngā rū iti kua pā mai mō te roanga ake o te rā. Nō mua tata ake nei, i whakatahia tā mātou taiwhanga pāho. Nō reira kāore anō kia, kāore anō kia, kia pā mai te, te taumahatanga, ā, kua pā mai ki ēnei tangata e noho mai ana ki tēnei pito o te ao. Nā, tēnā koe, Eru, Eruera Rerekura i Te Whanganui-ā-Tara.